Áit daon bhear leis na lochogaí bheith ná teach báceara rúbaí rua. Is an rinne rúbaí a dríocht gach maidin le na spúna gámaid is le na bála beg. Buíhann leis na lochogaí cadamh go cabhrú le, ach níor heasta éon chair ó rúbaí I riamh. Dúna me héine as am héin sí. Gur míle maithagaí ach níl éon chúna weim. Mar sin, ní ra le duine na lochogaí ach a bheith breanú rúbaí a bácail gachan lá. Bhácail sí Bheaga is pancóga, meringuena is macarún, is milseogaí blasta go gach éon sais. Ach an rud a buíontaí a bhácail rúbaí rua ná cácaí lá brethe. Bhí na cácaí lá brethe cho hiontach sin ní dhearna sí ach éon cheann amháin sa lá. Gach ceannachab cho blasta le pógíní siog agus clúdaí le róán ildáte. Tháinig customary ó gach áit le cácaí lá brethe rúbaí rua a bhlaise. Tháinig siad an nuas ó na sléifte, I níos ó na glánta, amach ó na cailte is isteach ón warige. Agus láháin, an nuas ón gusleán, tháinig an rí héin chuice. A rúbaí rua sé, tastíon cácaim go mo lá brethe a márach. Bhí rúbaí bís, hí na lochogaí bís. Cáca go rí ó mhó go deo, nar mhór an ionarí. Thas a rúbaí bácail mhárach bon. Le bála is spúnaig, plúr is aon, ifechaí circe is siúcrabán. Ba even leis na lochogaí cadamh go cabhrú le, ach níor heasta éon chair ó rúbaí farir. Dúna me héine as am héin sí. Gur míle maithagaí ach níl éon chúna weim. Mar sin, ní ra le duine na lochogaí ach a bheith breanú rúbaí a bácail. Síos is a níos le, anón is an áil, ó chiistin go cúntar go ciistin a ríist, suas na shelfannaí ó bhain go bár, ní ra blaisín go ghriacht nar chuir rúbaí sa bhála. Ní acha na lochogaí leitheide I riamh. A gobar gan sos, gan daoinear, gan té, lean rúbaí orra a bácail gon rí. Chráisí is bhrisí, bheasc is bhuilsí, ghórtí is bhlaisí, is bhaisisí an cáca fad eiste héin. Faoi dheire, bhí cáca an rí ré. Bhí rúbaí marí tuirseach. Imigí léamh isteach a cholan is sí leis na lochogaí. Bei teachtaire an rí an seo go lua maidin leis a gácha bhailú. Is an lochoghearnach imi, cho rúbaí suas a luí. Ach, bhí balla an cháca cho láidir, cho blasta. Bhí an róán ildáte cho geal is cho hálainn. Siúd amach leis na lochogaí, ceann cheann, chun go bhheicití sin cáca uair a bháin eile. A mulacha chéile lob, ghriam is ghálainn, a luasca anún is a luasca anáil. An sin, crash! Léamh rúbaí na dúiseacht, go freab as a leaba. An nuas a staire le go tapaí, go bhheicich sí. An cáca! Hosa rúbaí a cuine, hosa na lochogaí a cuine. Cáca an rí ó mhó go deo, nar mhór an tubaiste í. Bhí sé briste brúte ina smidaríní, is gan amig rúbaí wacht ceann eile a bhácail rihhaidin. Ní eiste héin a réchaí. Ba even leis na lochogaí cabhrú le, ach, níor heasta éon chair ó rúbaí I riamh. Go dtí Gon chéad uair I riamh, thug rúbaí cad go na lochogaí cabhrú le. Síos is a níos leo, nón is an áil, ó chiistin go cúntar go ciistin a ríist,
suas na shelfannaí ó bhain go bár, ní ra bláisín go riocht nar chaisiad isteach sa bhála. Faoi dheire, bhí sé ré. Anis sa rúbaí, sin agaí cácha a Edens go rí. Is réití díreach an náam gá lá brethe inniuh. Cácha níos iontaí níor bhácáil me riamh sa rúbaí go rimeadach le teachtaire an rí. Cácha cho blasta, cho dáite, cho mór sa an teachtaire. Tá sé rómhór le gáil amach doras. Ó, wow! Héis na haibre go léir, an sin, chuile rúbaí flein. Thug rúbaí cuireadh an rí, gá chláán, is gá cháirde, an chóisiir a bheith acab sa teach bácéire. A rúbaí rua, seo an cácha lá brethe is deise ghar bhlas me riamh sa an rí. Gur a míle maithad a rí sí, ach, marach na lochógaí, ní bheadh sé leach ó blasta. Ón bháisin amach, bheadh na lochógaí a cabhrú go minic sa teach bácéire, agus bu íomhan lob a bheith gobar le na gara rúbaí rua.